Jocelyne Verret. Titulaire d'une maîtrise en études françaises de l'université de Sherbrooke, Jocelyne Verret est publiée dans plusieurs genres. Romans, pièces de théâtre, livres éducatifs pour enfants en immersion française et essais. Ideas, de la CBC, diffuse son poème Chinese Laundry, poème qui est aussi présenté à Government House, Edmonton, dans le cadre des Edmonton Heritage Days, et publié dans Amazing Grace, Life in a Chinese Laundry in the Deep South de John Young en Californie. La société Radio-Canada transmet sa traduction française de la vidéo A Midsummer's Ice Dream, songe d'une nuit d'été sur glace tournée à Edmonton. Première présidente francophone de la Stroll of Poets d'Edmonton, elle se produit en spectacle, souvent accompagnée de musiciens professionnels, à Edmonton, et présente de ses poèmes à Stevenson House, à Spruce View, en Alberta. Jocelyne expose des poèmes dans les 2 langues officielles au festival The Works International 2017 à Edmonton. Des tableaux du peintre Father Douglas accompagnent les poèmes. Jocelyne anime des ateliers d'écriture, fait de la traduction simultanée, mène des recherches pour l'ONF, enseigne le français à l'Université de l'Alberta, rédige le magazine Les Nouvelles de Saint-Jean pour le campus Saint-Jean, est journaliste radio et télévision auprès de la CBC, SRC à Edmonton. Maintenant à la retraite, Jocelyne continue d'écrire. Elle anime des ateliers d'écriture pour la Fédération des aînés franco-albertains et elle réalise des entrevues pour cet organisme, soulignant l'aspect multiculturel de la diaspora francophone en Alberta. En 2021, 2 compositeurs, Marie-Claire Saint-Don et John Higgins, composent des pièces musicales à partir des poèmes de Jocelyne. Appartenance. J'appartiens à la marée montante qui sillonne mes veines. Elle a chaloupé ma tendre enfance aux résonances des doris, aboiteaux, homards, clams et moules. J'appartiens à ce vent du suroît et à son compagnon du nord-est. L'Atlantique coule dans mes veines. Ces courants ont déposé en moi le savoir de mes aïeux. Ma bouche entr'ouverte ulule le chant des baleines, mammifères cétacés qui ont nourri mes ancêtres basques. De grands voyageurs des goélands me soulèvent et je vogue comme un cerf-volant sans arrimage au-dessus d'anciennes mers intérieures devenues plaines. Ces goélands, qu'on penserait égarés, survolent l'Alberta. Ils se font un chez-soi où qu'ils se trouvent, à la grande joie des Acadiens de l'Est établis dans l'Ouest. Quand le mal du pays veut s'installer, le vacarme des goélands rappelle à qui veut bien l'entendre qu'on peut être chez soi n'importe où au pays. Un sens d'appartenance s'installe au gré de rencontres, d'expériences de vie, de lutte langagière, d'éducation et de travail. Il s'installe dans le cellier de ma mémoire. Puis, un bon jour, le passé maritime de l'Ouest, enfoui sous les Rocheuses, perce les replis montagneux et dévoile leurs secrets. Des coquillages jumeaux de ceux de l'Est. Des coquillages recroquevillés sur eux-mêmes depuis l'âge dévonien. Ils lovent en leur repli des récits historiques que je parcours fébrilement du bout des doigts, tel un aveugle lisant un message en braille. Le cliquetis de ces squelettes maritimes, enfouis sous des strates millénaires, tambourine un code morse, m'invite à m'étendre parallèle au jaune serein du colza et au pourpre royal du lin, à coller ma joue aux fossiles des fruits de mer, aux striures en colimaçon qui engraissent le sol où paissent les bisons, à planter mes racines à mon tour, à m'ancrer à cette terre d'accueil. Les Rocheuses sont des sorcières bienveillantes.
Elle tisse des toiles d'arrimage auxquelles on peut s'agripper car le vent du doute nous chaloupe sur le lac Maligne, au-dessus de montagnes inondées par des mers préhistoriques. Le brouillard danse autour des conifères de Spirit Island, lieu sacré des cris des montagnes et de leurs frères et sœurs. Dans ce Péonan, des gouttelettes distillent la sagesse autochtone, rappellent nos liens communs, les voyagements ancestraux, des maritimes jusqu'à l'Alberta, en passant par le Québec. Une buée incantatoire égrène des chapelets de possibilités, chatouille les narines, se pose sur nos visages crispés, les lisse en une toile de fond ouverte aux découvertes, aux souvenirs qui dansent sur des eaux immémoriales. Ces longues tentacules mémorielles enjambent les frontières, nous tendent à la fois la main et des boîtes à malice aussi déroutantes qu'une mer endiablée. Se greffent en nous, nous accompagnent sur notre parcours de citoyens du monde. Et le Péonan, c'est un lieu de rassemblement réunissant divers peuples autochtones. Et les prochains poèmes sont des extraits de mon recueil « Mes muses, du sacré au profane », publié en 2012. Je t'ai cherché. Je t'ai cherché parmi les sourires des autres, mais ton énigme de Joconde manquait à l'appel. J'ai épié les rires qui fusaient des silences, mais je n'y ai pas entendu ta mélodie. J'ai fouillé les bourgeons prometteurs du printemps, mais tu n'étais pas dans leur repli. Je t'ai cherché dans la rosée, baptisant mes rosiers, mais le bénitier débordait du vide de toi. Le rouge-gorge t'a appelé toute la journée, mais tu as fait la sourde oreille. J'ai suivi un lièvre dans mon jardin, il a fouillé son clapier, mais tu n'y étais pas. Et maintenant le poème « Emmène-moi ». Emmène-moi vers l'inédit, le non-dit, le mal-dit, le bien-dit. Emmène-moi vers le soleil qui fait bouillir le sang, qui scelle les cils de sa cire aveuglante, qui se tapit entre les couches de l'épiderme. Emmène-moi vers la tempête qui secoue les cieux, les convictions, les principes. Emmène-moi vers la pluie qui lave les péchés du monde, l'air respiré, les ailes d'oiseaux. Emmène-moi au seuil de l'intolérable, avec pour tout oreiller une marche de marbre, pour toute couverture un coucher de soleil laqué. Et le prochain poème s'intitule « La dame en bleu chante le blues ». La dame en bleu chante le blues, pose timidement un pied devant l'autre, ses pieds des semelles incandescentes. Ses pas en équilibre au bord du toit d'ardoise tracent la roue du pan, des turquoises qui sertissent la bride de l'étalon du roi. Pas à pas, pas à pas, pas à pas. La dame en bleu ulule ses mots en colimaçon, des confits à la sarcelle aux ailes bleues, paroles iridescentes insérées dans les nuages azur qui les déposent dans une calèche, où elles attendent, tête bêche, alors que les purs sang vont vers toi. Pas à pas, pas à pas, pas à pas. La dame en bleu sait que tous les chemins mènent à toi. Ses pas, tout petits négatifs des tiens, s'insèrent dans leur empreinte. Tourterelle dans l'ombre des aigles, elle prend le chemin de l'Alhambra. Forteresse féminine posée sur de la glaise rouge. Palais serti d'émeraude, de mosaïques reflets du ciel. Pas à pas, pas à pas, pas à pas. La dame en bleu dépose sa mélopée sur une haie à l'équerre. Les myrtacées l'enivrent du manque de toi. Derrière une grille mauresque, le rossignol clame haut et fort son désir.
les promesses faites à son élu, l'embrasement de la dame en bleu. Pas à pas, pas à pas, pas à pas. Et le dernier poème, Une aînée du lac Abraham. Ses yeux, deux oasis de sérénité, nourris d'un savoir d'au-delà des livres, ont vu multitude de printemps, plus que l'on ne peut en compter. Elle observe les cycles de la nature et sait, depuis la nuit des temps, quand les plantes doivent être récoltées pour les infusions et les remèdes guérisseurs. Elle enseigne à ses enfants le respect de tout ce qui vit, l'identification des plantes et des baies, les rituels de la cueillette, le devoir de la reconnaissance et les offrandes aux esprits et aux ancêtres. Sa chevelure de blanc d'œuf fouetté auréole un visage d'où se dégage une sagesse millénaire, transmise en un timbre chaud. Elle accueille tous ceux qui foulent le pas de sa demeure avec la générosité des aïeuls et des aïeux. Partage tout ce qu'elle a, le cœur ouvert et la main tendue. Ses bras en nervure sortent tout droit des racines ancestrales, deux mains noueuses offrant leurs fruits aux esprits et aux hommes.